Құрметті жолаушылар, біздің әуе бортымызға қош келдіңіздер. Алдымен сіздерді қауіпсіздік ережесімен таныстырып өтейін. Ұшақ ұшпастан бұрын қауіпсіздік белдігін тағамыз. Қауіпсіздік белдігі бізде... Тыңдасай! Қайда қарап отырсың? Кешіріңіз. Екі рет айтпаймын мен. Тыңдаңдар барлығың. Қай жеріне келдім? Ұшағымыз ұшқаннан кейін ыстық тамақ пен сусындар таратылатын болады. Және де бортымыздың алдында және артында дәретхана орналасқан. Сәт сапар. Emes pa? O? Jigir, may alpış. Qayda tur? Bagajı bitti jigir. O görse. O, assalamu alaykum. Joq. Bir kisiniki go sonu. Bulay jöndep qarap sitip berin degen go. Görünlük birin yatsın. Köründük bolganda endi Негизи мен өте скромный адаммын ғой, мақтанғанды ұнатпаймын. Өзім көлігім ғой, сатып алдым, ақшаның көзіне қарамай. Құтты болсын. Көрші мені жарадың, рахмет айналайын. Өзім қаланы бір қыдыртып шығам, жақсы ма? Аман бол. Гүляға сәлем айт. Әйелің әдемі сен. Assalamu alaykum. Көрс. Ва алейкум ассалам. Көрдің қалғасыз ба? Е? Сатып алдым ғой. Жақсы. Өзімдікі. Көрдің бе? Аппақ, маржандай. Я болмаса қаншаға шықты? Енді сомдық, енді ақшасы деген көп. Бірақ ақшаның көзіне қарамадым. Алдым. Көрдің ғой, я? Авион бар ғой, я? 2.5 екен. Бірақ 3.5 сияқты жүреді екен. Май, су, не бәрі құятын жері орында. Тағы несі бар еді ананың? Әке, әкесіздің көрініп сұрап жатыр. Үй, ойбай, ұят болды ау. Көрдік әрине біз. Көрдік алып қолымызға. Құтты болсын, астында тұрсын. Рахмет, рахмет, иә, иә. Қаланы бір қыдыртып қайтамын ғой, иә. Жақсы, қарындасыңа сәлем айт. Әкелдің ба майды? Иә. Әкел. Эй! Мынауы несі? Әй, мынау сұйық май ғой. Қандай май керек еді? Мотордың майы керек. Сіз айтпадыңыз ғой? Жоқ, қызықсың е, мынаны шешең апарып беріп жүр. Мен не мына жерде пирожки пісіреді дейсің ба? Қызықсың е сен де тең. Сіз де қызықсыз. Біреу машинасына көрінді алып жатыр. Е, балет. Қой бол. Бар жүр. Тіл мен жағына сүйенген. Не? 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 Бар. Тағы көрімдік беретін кім бар екен ия? Басқа көршілі келмес пе екен? Сигнал берем ғой дейм, а? Сигнал берейін. Бұның қай жері өзі? О! Бұл дәрігер Айбек. Айбекке қарасаң, негізі ол мамандықтан шатасқан сияқты. Менің ойымша, ол циркте клоун болып жұмыс істеу керек еді. Да? Алло, айфон жедел жәрдем ба? Иә, атай деміңіз. Алдында маған дәрі жазып бермедіңдер. Сол атын ұмытып қалдым. Не дәрілер еді ол? Білмеймін.
Диагноз кандай өзү? Ау, кандай эле ал? А, сизде склероз кой? Дарылерди ана шкафтын ичинде салып кеткен эдим сол кезде. А, ой, рахмет айналайын. Ага, болду. Да? Алло, ай бул жедел жардам ба? Я, ата. А мен алдына дарылерімнің атын ұмытып қалдым. Соны айтшыңыз. Ата, сіз ана шкафты барып ашсаңыз, ішінде қалдырып кеткен дарылерді уайымдамаңыз. Шкафта. А, ой, рахмет, рахмет айналайын. Да? Алло, ай бул жедел жардам ба? Жоқ, бұл типография. Кел құшақтайын. Ен маңдайынан ескен кел. Кел бетіне сүйін. Міне осылайына кішкене эмоция білдірсендерші. Неме ластореға түспегесіңдер ма? Е, жарайды. Құшақтаңдар. Кішкене ертең естелік қой бұл. Ертең балаларыңа көрсетесіңдер. Эмоция білдіріңдер, махаббаттарын көрсетесіңдер қалай екенсіңдер ма? А, мана, ай молодцы, ма. Жыртың балары. Жаңалықтардың түрі көп болады. Жақсы жаңалық, қуанышты жаңалық, криминалды жаңалық. Ал Айгерінің жаңалықтары қайсысына жататынын өзіңіз таңдаңыз. Ең бастысы Cool Times бағдарламасы жаңалықтарын жұрттан алады. Мінекей достар, қаламыздың қақ ортасына активистіміз шығып тұр екен. Әзірге не үшін шыққанын білмейміз, қазір барлығымыз білетін боламыз. Айка, ректі бастым, кеттік. Туф, біз серік. Құрметті достар, қаламыздың қақ ортасына активистіміз шығып тұр екен. Әзірге не үшін шыққанын білмейміз, қазір барлығымыз білетін боламыз. Не үшін шықтыңыз? Қазір сізді алып кетеді деп қорықпайсыз ба? Не үшін шықтыңыз деймін? Сөйлесеңізші. Маған сөйлеуге болмайды. Неге болмайды? Сіз уже сөйлеп қойдыңыз. Қазір сізді алып кетсе, не істейсіз? Кім алып кетеді мені? Не үшін алып кетеді? Сен не үшін шыққаныңызды айтсаңыз, ешкім алып кетпейді ғой енді. Мұнда бургеріне ашылған. А, сіз фастфудқа қарсы шығып тұрсыз ғой сонда, иә? Жоқ, қарсы емеспін. Шықсын дедім ғой. Кім шықсын деді? Маркетинг қой. А, маркетинг айтты ма? Иә. Оу, нелерің бар жай тұрған адамда? Жайманалардікі? Ей, саған суретін сал дейді қой. Келіңіздер, жаңадан бургерін ашылды. Бұл жерде тұра бер, көргенім өз келіп. Жай жарнама ұстап тұр екен ғой, жүріп кеттік. Бала, күле бермеші, пожалуйста, күле бермеші, так-то настроение мәтір. Давай, күлме, давай. Көп күлген бір жылайды деймін. И, айуа, күле бермесеш. Айттым ол көп күлген бір жылайды деп. Вот, пожалуйста. Сам виноват. Есек. Хорош қалайсың. Өй, тоқтар, қан қалай. Че, настроение жоқ қой. Сушесің ба? Е, сол ану, әйелім ғой сол. Үйге кешік барсам, оқтаумен ұрады. Мұзыр төкпесем, оқтаумен ұрады. Сәл ішіп келем, кешік бүші үйге. Оқтаумен сабайды ғой мені. Қош? Ашымдан аяғына бейті массаж жасы көрдіме бейтіп бұлайып, пол жуып кішкене. Жоқ. Мейкап проканайды сегді. Мен соң не істесем болады? Заявление жазын кеттір ма? Давай заявление жаз, все давай. Е, жоғы. Сенің күшің көп қой, брат. Милициясың, қанш дегенмен, полициясың. Е? Күшің көп. Бар оқтанып тартып алшы. А че былай әйелің былай қалай дәу ма ірі ма? Дәу емес пе, кішкентай ақ. Андай секцияларға байды айналысып көрген ба? Жоқ. А бұрында каратеге қатысқан. Каратеге? Ұшағы қатысқан. Давай еще подкрепление шақыра салайық, давай еще. Или че? Или өзіміз барымыз ба? Мен барым оғасың да.
Давай, он дочитит свои, да? А с навозом, Васин? Я хас навоз. Или что, заявление же сразу? Ручка вам? Бар ручка. Хаха, стоп, стоп. Бұл Алия мен Айтмұхамед, екеуі күн мен ай сияқты. Бірі күндіз ұйықтап жатқанда, екіншісі шапқылап жұмыс істеп жүреді. Көрейік. Алия, все, жинал, кет, тез. Все, тұрш, мәшіне күттіп, тұрш, мысаң айтамын басы сөзін. Қайда тұрамыз? Бұш, сұрамайш, паспорт, куәлік, карточка барлығын аш. Тез, кет. Жинал, давай, тез. Аха, алдым қазір. О, ақшаңды алдым. Абайда кинотеатрға кеттік. Кинотеатрға? Иә. Сонда не, осы үшін асықтырдың ба мені? Енді өзің ғой, үнемі бір жаққа шықсақ болды, 2 сағат жүріп аласың үйдің ішінде. Әрі-бері. Зату қараш, тез шықтық. Аға, кеттік. Абай. Саламатсыз ба? Скорый шақырдыңыз ба? Қай жеріңіз алып тұр? Я шақырдым. Еш жерім алып тұрған жоқ. Мен тонымақшы болды. Онда немнеге біз шақырыз? Скорый помощь шақырғаныз? Полиция шақырмайсың одан да. Шақырдым полицияны. Жатыр міне. Таза лежачий полицейский оқып тұр ғой. Не оқып қалды бұларға? Жаңа сөмкемді ұрламақшы болды мына ұры. Сосын артынан жүгіріп бара жатыр едім, полиция келіп қалды. Мен оны байқамадым. Сосын ұры сөмкем жібере салды. Мен оны бірақ ұрдым. Ол талып қалды. Артыма қарасам полицейский келіп тұр. Мен оны да байқамай ұры жетіппін. Сосын ол да талып қалды. Мынауыңыз таза вайым болыпты ба? Бір нәрсе істеңізші, мен соттап жүрмеймін ба? Ой, жоға. Сіз байқамай қалғансыз ғой? Иә, еш нәрсе болмайды екен. Әзір. Мына полицейскийді бірінші оятыңыздар. Әйтпесе мынаны оятсаңыздар қашып кетер тағы. Онда мынаны бірінші аяғын байлайық та қашып кетпес үшін. Сосын оята береміз асықпай. Ана қолын ұстап тұрсын. Қазір оянып кетіп бір ұрды тағы. Бұл Самал мен Жамал. Самал кезінде модель болуды армандаған, ал Жамал сол модельдің подругасы болғысы келген. Тағдыр екеуін бір ұшақта кездестірген. Тағдырдың тоғысқан жолы осы ағай. Кешіріңіз, сізді олам. Мен самолетқа алғаш мен өлім еді. Ұйықтай алмай тұрмын. Мен бұрындары пойызбен жүріп қалған адам едім де. Не істесем болады? Мынау сіздің пастеліңіз. Жақсылап салып, жатып ұйықтап алыңыз. Ой, рахмет. Самса. Кешіріңіз, самса бола ма? Самса аламыз. Провожающылар, шығамыз. Тез, қазір шығамыз уже. Провожающылар ешкім жоқ па, иә? Тез.
Ассалам ак. Уағалекум ассалам. Таксисіз ба? Я не болды. Кеттік сұм ғой 500. 500 деп қойыл. Ой, аға барса болып тұр енді менде. Е, барса болса ана автобус па болмаса метро мен барсаңшы. Ой, олар көп уақытталады, әр остановкаға тоқтап, желание жоқ. Менде сен апаруға желание жоқ 500 теңге. Э, айналайын ау, мен отбасында асырап жүрген адам, нан тауып жүрген адам. Нан дейсіз? Міне ғаны. Свежий ма? Конечно, свежий. Отыр ше. Эй! Жігермек. Сағана. Кеттік анда. Кеттік. Кім ол? Аш есікті, бұл полиция. Бұл полиция қызметкері Мақсат. Ол әлі адамдардан допрос алып көрмеген. Өзінің алғашқы допросын Анджелина Джолимен өткіземін деп армандайды. Құдайым ау, Анджелина Джоли қайда? Мақсат қайда? Біз шақырған жоқпыз. Аш дейм. Үйде ешкім жоқ. Е, мен біліп тұрмын ғой, көріп тұрмын ғой, свет жанып тұр ғой. А, қаз өшірем. Музыканды өшір. Все, енді үйде ешкім жоқ. О, осылай жұмыс істеу керек. Аш қызбай есікті шешіп тастағансың ғой. Жедел жәрдем. Саламатсыздар ма? Маған жедел түрде бір бургер, говяжий, фри, екеу, айран және сүт әкеп беріңіздерші өтініш. А, кешіріңіз, біз жедел жәрдембіз ғой. Біз дәрігерміз, біз адамдарды емдейміз. Енді сіздер жедел түрде маған тамақ әкеп берсеңіздер, менің асқазанымды емдейсіздер да. Той, істесіздер ғой сіздер. Бірақ жарайды. Как раз бүгін ешкім звондаған жоқ, ауырған адамдар болған жоқ, ішіміз пісіп отыр. Адресіңізді айтыңыз. Сыпатай Батыр көшесі 146 үй. Звонокты бассаңыз, өзім ашам. Хорошо. Біз қазір 10 минуттан кейін боламыз, е? Жарайды. Қызық адамдарсыз. Паркте қыдырып жүргем. Кеше новый духи сатып алдым, қалай иіс шықтырма десең. Көмектесіңдер, ұры! Е, тоқта! Әкел бері сумкамды! Жан, сен қуасың ба? Мен сонша жүгірткен нес? Енді өзің ғой, арықтайым жүгірем деген. Былай жүгіртпесем жүгіретін түрін жоқ қой сен? Жүре үйге, жа жүгіріп қайтайын. Шырша кеттің, тоқта! Саламатсыз ба? А, саламатсыз ба балам. Көмектесіп жүрш. А, қандай көмек керек? Ой, мына телефоным тормозит етіп тұр. Кешті тазалау керек. Обновление жасап, жаңа версиясына өту керек. Банк карточкасын Pay бағдарламасы арқылы енгізу керек. Подписканы жаңарту керек.
Содан кейін наушникпенен электронный сағатты Bluetooth арқылы қосу керек. Ой, апа, бәрін өзің істей алады екенсің ғой. Менен қандай көмек керек? Өзім істеймін ғой, маған очкиін тауып берсең болды. А, очки тауып бер, апа. Мен очки қиын, апа. Оны қай жерге тастап қойдың? Білмеймін, очкиімді таппай отырмын ғой. Айтсе, бәрін істеп тастайын деп тұрсың ғой, иә? Иә. Қа, мен звондап көрейін. Очкилер бар еді артық. Сау болсын. Иә, бақылас кіре беріңіздер. Біз онсыз да далада тұрмыз ғой. Қай жеріңіз ауырып тұр? Басым ауырып, жүрегім айнып, аяғым қысып, тізем қақсап, тісім сұлқылдап тұр. Ошым тым қапсыз ғой, ә? Болды, тексереміз қазір. Әкел. Жоқ, ана тексеретін де әкелсек. Ұстай беріңіз, мынан баса беріңіз. Жағдайым қалай екен? Қазір. Маңыз. Не мынау? Түсініксіз ғой. Енді дұрыс қой, түсінде денсаулығыңыз түсініксіз болып тұр ғой. Не істеймін мен? Не істегенсіз? Бәрі жазылып тұр, оқып аласыз да. Қызық осы адамдар ше. Мынау нервісіне тиіп шақырып болмайтын нәрсе. Ауырмаңыз. Айтпай ақ қой ондай нәрсе. Ауыра берсін ба? Қызық, қазір келер. Жан! Ау! Тамақ бар ма? Иә, холодильникте тұр, ыстып жіберші. Жаннан қияр мен жинжер едім, кеше қияр алып едім ғой, қайда бәрі? Не дейсің, естілмей жатыр. Қияр, қияр, қайда деймін, қияр. Қаз барам, естілмей жатыр. Не дейсің, Жан? Түф, жасын жатыр. Жо, жай, тамақ дәмді болып дейін. Мақта. Ас болсын. Не болмаса бетсеш. Менің ғой дәл жұмадан бар. Соның ішіне келесі рет ұрлап кіріп алсайшы менің бір. Саламатсыз қарындас. Шақырдыңыз ба? Скорый помощь? Иә, мен шақырдым. Итін талашып кетті. Әй, екеулер не істеп жатсың да пакет киіп алып? Өзің айтқанда пакетті ішіне салып жүрдің. Көз аспаннан жаңбыр баяу төгілгенде